Sektor kan agrikultura, enerhiya, turismo asin iba pa tututukan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sayang termino. Uyan report ni Don Jimenez. Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Makalisan formal na pagsumpa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasudma, nagpuunaman ang dakulang responsibilidad kaini como ika-17 presidente kan Pilipinas. Kasabay kainian pangapodan kan mga namamanwaan na matutukan kan presidente ang sa indang mga problema. Arog na sana sa Bicol Region na enot ng agrangay kan mga paraoma ang kadipisilan huli sa mahal na abono asin hababang presyo kan mga produktong agrikultural. Mawut kan mga ini na matawan sindang atensyon kan gobyerno tangani mas mapakarahipan sa indang buhay asin ang produksyon. Alaga sa inaugural address ni Marcos, saktong nakabali ang sektor kan agrikultura sa iyang planong tutukan sa laugan sa iyang termino. Apera sa agrikultura tututukan man subuot ni Marcos ang enerhiya, turismo, mga OFW asin edukasyon. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs, there is hope for a comeback. Pigsyerto man ni Marcos na kabali ang issue sa COVID-19 sa iyang papakarayon, urug na ang pagpano sa mga naging kakulangan. Hinagad man kainian tabang asin suporta kan mga namamanwaan para sa ikauuswag kan bilog na nasyon. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.